Ja imam Eroflina. Nitko nema Eroflina. Štopaju ga, to je opće poznato. Opće je poznato da se Eroflin dobro ljubi. Hoćeš da ti pokažem? Opće je poznato da se Eroflin dobro mačuje. Crtate ljubljenja. To je samo gluma. Možemo glumiti da se ljubimo. To je glupo. Idemo se onda ljubiti za pravo. Neću se ljubiti. Kad se već nećeš ljubiti, hoćeš da ti nešto pokažem? Mama, si mi si pokazala onu stvar. Koju stvar? Onu koja još nije dlakava. Idite. Samo me sramotiš, Bitango. Službenicima, pripadnicima naših obrambenih snaga i službe bezbednosti, naše omladini i najmlađe generacije, pionirima, srećno novu 1960.